Und wir können die Bibel aufmachen. Podemos abrir as nossas Bíblias In Lukas Kapitel 2, Vers 8. no livro de Lucas, capítulo 2, versículo 8. Und wir lesen diese Stelle, wo Jesus geboren ist. Und dann, was ist dann geschehen, nachdem Jesus geboren ist? Estamos lendo aquela passagem de quando Jesus nasceu e o que aconteceu a seguir. Da beschreibt Lukas im 2. Kapitel, ab Vers 8, dass in der gleichen Nacht, als Jesus geboren ist, hielten ein paar Hirten draußen auf dem freien Feld Wache bei ihrem Herden. E Lucas descreve no capítulo 2, versículo 18, que na noite em que Jesus nasceu, havia pastores que estavam nos campos próximos e durante a noite tomavam conta dos seus rebanhos. Plötzlich trat ein Engel des Herrn zu ihnen und das Licht der Herrlichkeit Gottes umstrahlte sie. Sie erschraken sehr und hatten Angst. E aconteceu que um anjo do Senhor apareceu-lhes e a glória do Senhor resplandeceu ao redor deles. E eles ficaram aterrorizados. Aber der Engel sagte zu ihnen, ihr müsst euch nicht fürchten, denn ich bringe euch eine gute Nachricht, über die sich das ganze Volk freuen wird. Mas o anjo lhes disse, não tenham medo. Estou lhes trazendo boas novas de grande alegria que são para todo o povo. Heute Nacht ist der Stadt Davids euer Retter geboren worden. Es ist der Messias, der Herr. Hoje, na cidade de Davi, lhes nasceu o Salvador, que é Cristo o Senhor. Ihr werdet ihn daran erkennen, dass ihr ein Kind findet, das im Windel gewickelt in einer Krippe liegt. Isso lhes servirá de sinal. Encontrarão o bebê envolto em panos e deitado numa manjedoura. Plötzlich waren sie von ganzen Herrschern des Himmels umgeben, die alle Gott lobten und riefen. De repente, uma grande multidão do exército celestial apareceu com um anjo, louvando a Deus e dizendo: Ehre und Herrlichkeit Gott in der Höhe und Frieden den Menschen im Land, auf denen sein Gefallen ruht. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens, aos quais ele concede o seu favor. Als die Engel in den Himmel zurückkehrten waren, sagten die Hirten zueinander, kommt, wir gehen nach Bethlehem. Sehen wir uns an, was da geschehen ist, was der Herr uns sagen ließ. Quando os anjos os deixaram e foram para o céu, os pastores disseram uns aos outros: vamos a Belém e vejamos isso que aconteceu e que o Senhor nos deu a conhecer. Schnell brachen sie auf und fanden Maria und Josef und auch das Kind, das in der Futterkrippe lag. Então correram para lá e encontraram Maria e José e o bebê deitado na manjedoura. Als sie es gesehen hatten, erzählten sie, was ihnen über dieses Kind gesagt worden war. Depois de o verem, contaram a todos o que lhes fora dito a respeito daquele menino. Und alle, mit denen sie sprachen, wunderten sich über das, was ihnen die Hirten berichteten. E todos os que ouviram o que os pastores diziam ficaram admirados. Maria aber bewahrte das Gehörte in ihrem Herzen und dachte immer wieder darüber nach. Maria, porém, guardava todas essas coisas, sobre ela refletia em seu coração. Die Hirten gingen dann wieder zu ihren Herren zurück. Sie priesen und lobten Gott für alles, was sie gehört und gesehen hatten. Es war genauso gewesen, wie der Engel es ihnen gesagt hatte. Os pastores voltaram glorificando e louvando a Deus por tudo o que tinham visto e ouvido, como lhes fora dito.
Herr, danke für dein Wort Senhor, obrigado pela tua palavra. und dass dein Wort lebendig ist und Kraft hat. Que a tua palavra é viva e é poderosa. Wir bitten dich, dass dein Wort unsere Herzen verändert. Nós te pedimos que a tua palavra transforme os nossos corações. Im Namen Jesu Em bitten nome wir de Jesus. und sagen Amen. Amém. Das ist eine sehr bekannte Stelle, Essa é uma passagem bem conhecida, die von Lukas geschrieben wurde. que foi escrita por Lucas. Und die Bibel sagt, er wollte ganz genau schreiben oder Aspekte schreiben, die so nah wie möglich uns bringen würde, ne, zu dem, was geschehen ist. E ele quis fazer uma narrativa bem precisa e bem próxima do que aconteceu. Wir lesen darüber nur in diesem Evangelium. Nós lemos sobre esse acontecimento somente no Evangelho de Kein Lucas. anderes Evangelium finden wir so eine Stelle, wo es beschreibt, so nah die Geburt Jesu. Nenhum outro evangelho descreve de uma forma tão próxima o nascimento de Jesus. Und es ist wichtig, wenn wir solche Weihnachtsgeschichten lesen, dass wir uns klarstellen, dass es eine Wirklichkeit war und es handelt sich hier nicht um eine Kindergeschichte oder ein Märchen, E é importante, quando nós lemos essa história do Natal, que nós tenhamos a consciência de que não é uma história, apenas uma historinha para crianças ou um conto, é algo que aconteceu de verdade. aber es beschreibt die Erfüllung einer Prophetie Gottes. E descreve o cumprimento de uma profecia de Deus. Es beschreibt die Erfüllung der Prophetien der Propheten des Alten Testamentes. Descreve o cumprimento das profecias dos profetas do Antigo Testamento. Es beschreibt, wie Gott gehandelt hat, um die Geschichte der Erlösung zu erfüllen. Mostra como Deus agiu para cumprir a história da redenção. Und es ist interessant, dass hier über diese Hirten beschrieben wird. É interessante o que é descrito aqui a respeito desses pastores. Im Alten Testament, es war bekannt, dieses Bild von einem Hirt, der sich kümmert an ihre Herde. No Antigo Testamento é muito conhecida essa imagem de um pastor que cuida de suas ovelhas. Gott von Anfang an, gleich im 1. Mose, wird verglichen mit einem Hirte, der sein Volk sich kümmert. Já no começo, no livro de Gênesis, Deus é descrito como um pastor que cuida do seu povo. Wir kennen auch der König David, bevor er König war, er war auch ein Hirte, der sich die Schafe gekümmert hat. Nós também sabemos a respeito do rei Davi, que antes de se tornar rei, ele era um pastor que cuidava de suas ovelhas. Und er wird auch berufen, das Volk Gottes zu behüten. Ele também foi chamado a pastorear o povo de Deus. Es gibt oft diesen Vergleich in der Bibel, dass ein Hirte etwas Gutes tut. Existe sempre essa imagem na Bíblia de um pastor que faz algo bom. Und oft, wenn wir über Hirte auch lesen, wird es auch wahrscheinlich verbunden. Ich weiß es nicht, wie es bei dir geht,
aber verbunden mit der Hirte, der Pastor. Also ich weiß es nicht, wie es euch geht, wenn ihr über den Hirte liest, ob ihr es mit dem Bild eines Hirten sich identifizieren könnt. E com frequência, eu não sei como é a respeito de vocês, quando nós lemos sobre um pastor de ovelhas, nós podemos nos identificar com essa imagem. Aber das Interessante hier ist, dass diese Hirten, also dass dieses Beruf, das war auch ein Beruf damals, würde sehr schlecht angesehen. E o interessante é que esses pastores de ovelhas, essa profissão, era uma profissão mal vista na época. Und die Gelehrten, also die Tradition der jüdischen Volk sagt, dass diese Art von Beruf würden von Menschen getan, die kein gutes Reputação, kein gutes Ruf, ja, kein guter Ruf hat. E na época, em meio ao povo judeu, aqueles pastores de ovelha eram normalmente pessoas que não tinham uma boa reputação. Diese Art von Arbeit waren gemacht von Menschen, die unloyal waren oder nicht vertrauenswürdige Menschen waren. Esse era um trabalho feito normalmente por pessoas que não eram leais ou que não eram dignas de confiança. Das war ein Hirte damals. Isso era um pastor de ovelhas. Oder die meisten von denen. Ou boa parte deles. Und interessant ist, dass Gott, wir haben hier gelesen, dass gleich nachdem Jesus geboren ist, Gott offenbart sich zu den Hirten. E nós acabamos de ler que assim que Jesus nasceu, Deus se revela aos pastores. Er offenbarte sich hier zu dem schlechtesten Menschen, die es gab, sozusagen. Ele se revela àquelas pessoas que, por assim dizer, as piores pessoas. Und die Bibel sagt hier, dass Gott seine Herrlichkeit offenbart hat. E a Bíblia fala que Deus revela a sua glória. Zu der niedrigsten Art von Personen, oder die es gab in dieser Zeit. Para a pessoa que naquele tempo estavam no nível mais baixo lá na escala social. Und die Herrlichkeit Gottes hier hat sich in so einer Art und Weise gezeigt. E a glória de Deus se mostrou de uma forma dass sie gesehen und gehört haben. Que eles viram e ouviram. Und das hat zu mir sehr stark gesprochen. E isso falou comigo de uma maneira bem forte. Dass Gott sich immer oder sein Werk immer von das Einfachste anfängt, von das Kleinste anfängt. Que a sua obra ela começa sempre do menor, do mais simples. Versteht ihr mich? Vocês me entendem? Er offenbart sich hier zu diesen Hirten. Es wird nicht benannt, wie die heißen oder wer die überhaupt sind. Ele se revela aqui aos pastores, não é falado aqui o nome deles. Die waren einfach da, an einem Ort, wo es wahrscheinlich dunkel und sehr still. Eles estavam lá simplesmente num local provavelmente bem escuro e bem quieto. Eine einfache Umgebung, ein einfaches Ort mit einfachen Menschen. Um local simples, num ambiente simples, com pessoas simples. Das
können wir heute hier in dieser Gemeinde vielleicht vergleichen. Wir sind in einem einfachen Ort, in einer einfachen Gemeinde, wenigen Personen heute hier. Podemos talvez comparar com a igreja aqui essa noite. Nós estamos num local simples, com uma igreja simples, assim, poucas pessoas Aber wo presentes. trotzdem die Gegenwart Gottes sich manifestiert. Mas que mesmo assim a presença de Deus se manifesta. Denn sein Wort wird hier verkündet und gehört. Porque a sua palavra também aqui é anunciada e ouvida. Und es ist wirklich interessant, wie Gott es so tut. E é muito interessante como Deus age. Nach der Geburt Jesu, offenbart sich hier zu den Hirten. Após o nascimento de Jesus, ele se revela a esses pastores. In Matthäus Evangelium, nachdem Jesus geboren ist, beschreibt die Bibel, dass diese Magier, heißt das so auf Deutsch, ich hoffe, dass es so heißt, in Matthäus 2 lesen wir, dass diese Entschuldigung, jetzt müssten wir das, aber ihr kennt diese Geschichte, wo diese 3 Königinnen hinter diese Sterne gegangen sind. E no Evangelho de Mateus, após o Wir können nascimento de vielleicht Jesus, das gucken in Matthäus 2. é descrito quando aqueles 3 reis magos seguem a estrela. Hier, wo finden wir Matthäus 2? Als Jesus während der Herrschaft von König Herodes in Bethlehem, eine Stadt in Judäa, geboren war. Sterndeuter, genau. Da kamen die Sterndeuter aus einem Land im Osten nach Jerusalem. Depois que Jesus nasceu em Belém da Judéia, nos dias do rei Herodes, magos vindo do Oriente chegaram a Jerusalém. Genau, vielleicht noch der Vers 2. Genau, wo finden wir den König der Juden, der kürzlich geboren wurde, fragten sie. Wir haben seinen Stern aufgehen gesehen und sind hergekommen, um ihn anzubeten. E perguntaram, onde está o recém-nascido rei dos judeus? Vimos a sua estrela no Oriente e viemos adorá-lo. Hier wird beschrieben, nachdem Jesus geboren wird, diese Sternendeuter haben dieses Zeichen gesehen. Está escrito aqui que quando Jesus nasceu, esses magos aí que observavam as estrelas viram esse sinal primeiro. Und dann in Vers 3 noch vielleicht lesen wir, dass der König aber wusste von gar nichts. E aí no versículo 3 está escrito que o rei não sabia nada disso. Also als dann das hörte, als König Herodes davon hörte, geriet in Bestürzung und ganz Jerusalem mit ihm. Quando o rei Herodes ouviu isso, ficou perturbado e com ele toda Jerusalém. Wie? Como assim? Ihr seid gekommen, um einen König anzubeten? Vocês vieram para adorar um rei? Wer ist das? Quem é esse? Ich weiß von gar nichts. Não sei nada sobre Also ele. Gott offenbarte sich zuerst nicht an einen König. Deus ele não se revela primeiro ao rei. Interessant, dass nach der Auferstehung Jesu Interessante também que depois da ressurreição de Jesus, ein Engel erscheinte. anjo aparece. Und zu wem erscheinte zuerst? E para quem ele aparece? Zu einer Frau. Para uma mulher. Also eine Frau in der damaligen Zeit wurde gar nicht mitgezählt, wenn eine Zahl von der Menge gezählt wurde. Ne? Da waren 3000 Menschen, dazu noch Kinder und Frauen. As mulheres na época elas não eram nem Und noch contabilizadas. Kinder und Frauen. Ne? Não eram nem contabilizadas quando contavam, por exemplo, uma multidão. Eles falavam, 3.000 homens, mais mulheres e crianças. Was mich bewegt, das zu sehen im Wort Gottes, ist, wie Gott ist.
Isso me move ao ver o que é como Deus é, wie unser Gott handelt. como Ele age. Wählt das Kleinste aus oder das Sensible oder wählt oder offenbart sich sogar zu den Menschen, die einen schlechten Ruf haben. Ele se mostra ao pequeno, ao sensível, àquele que não tem uma boa reputação. Und jetzt ist die Frage, warum tut das? E, Warum tut Gott so? Denn könnte sich zuerst zu dem König, zu dem hohen Menschen, die zu einer hohen Position. e a pergunta é por que ele faz isso? Ele poderia se revelar primeiro ao rei ou pessoas em altas posições na sociedade. Aber Gott, tut das, zu sagen, dass ist derjenige, der das Werk tut. Ele faz isso para mostrar que é ele que realiza a obra. Nicht Menschen, Não são das homens, sind nicht wir, não somos nós. sondern ist derjenige, der sein Werk tut. É ele que realiza a sua obra. Und tut sein Werk aus Gnade. E ele realiza essa sua obra pela graça. Wählt Menschen so wie du und ich. Ele escolhe pessoas como eu e você. Hier ermutige ich euch, sich mit dem Hirten in dieser Stelle zu identifizieren. E eu encorajo vocês a se identificarem com esses pastores de ovelhas dessa história. Du und ich sind so wie diese Hirten. Eu e In dieser você Geschichte. somos como esses pastores de Wir ovelhas. sind Sünder, Sünder gewesen, verloren, Nós éramos perdidos e pecadores. und Gott fand uns. E Deus nos encontrou. Sprach zu uns. Ele falou conosco. Offenbart sich zu uns, Ele se revelou a nós. als wir noch Sünder waren. Quando nós ainda éramos Seine pecadores. Gnade ist größer. A sua war graça é immer maior. größer. E sempre foi maior. Und wir haben auch gelesen, dass diese Botschaft, die die Hirten gehört haben, war eine Botschaft für alle. Nós também lemos que aquela mensagem que os pastores ouviram era uma mensagem para todos. Also du und ich, die diese Botschaft gehört haben und noch schon berührt worden sind von dieser Botschaft oder verändert worden sind von dieser Botschaft, sind berufen, auch diese Botschaft weiterzugeben. Isso significa que eu e você, que também ouvimos essa mensagem e fomos tocados por essa mensagem, também somos chamados a anunciar essa mensagem. Und jetzt kannst du dir denken, ich jetzt bin auserwählt von Gott, ein Botschafter zu sein. E talvez Ja, você possa pensar, eu fui então escolhido para ser um mensageiro de Deus? Sim. so wie diesen Hirten unfähige Menschen waren, so sind wir auch. Aber so wie Gott sie berufen hat, das weiterzugeben, so beruft dich. Como esses pastores, eles eram, digamos, incapacitados, eles não tinham uma formação para fazer essa tarefa, eles foram chamados por Deus, também nós, incapacitados, fomos chamados por Deus. Amen. Und was ist das für eine Botschaft? Das haben wir im Vers 10 gelesen. E que mensagem é essa? Nós lemos no versículo 10. Das ist eine Botschaft der Freude. É uma mensagem de alegria. Das ist eine gute Nachricht, über die sich das ganze Volk freuen wird. Estou lhes trazendo boas novas de grande alegria que são para todo o povo. Und dann, wie wir es gelesen haben, erzählt
oder sagt hier der Engel, Jesus, ne, ist geboren, in Vers 11. E o anjo fala: Jesus é nascido. Jesus der Retter. Jesus Christus. O Salvador, que é o Cristo, Der Gesalbte. Also, ungido. die wussten, da ist der uns erlösen wird von der Sklaverei. Da ist der gekommen, Jesus Christus, der Messias. E eles sabiam, quando ao ouvir aquilo, que aquele que os iam livrar do cativeiro tinha chegado. E era Jesus, o Messias. Und sie haben dann das gemacht. Sie sind dahin gegangen. Die haben nicht nur die Stimme Gottes gehört und gesehen, sie haben auch gehorcht. E eles foram, eles não apenas ouviram a palavra de Deus, mas eles também obedeceram. Und sie sahen mit eigenen Augen. E eles viram com os próprios Alles, olhos. was Gott sagte, war wahr. Also das war Wirklichkeit. E eles viram com os próprios olhos que tudo aquilo que Deus falou era verdade. Und dann springen wir zu Vers 20. E agora vamos pular para o versículo 20. Also lesen wir nochmal hier, dass als sie dann das gesehen haben und diese Wahrheit vor Augen gesehen haben, sind sie zurückgekommen voller Freude. Also sie priesen und lobten Gott für alles, was sie gehört und gesehen hatten. Os pastores voltaram glorificando e louvando a Deus por tudo que tinham visto e ouvido. Das war eine Art, wie sie dahin gekommen sind. Also sie sind hingegangen, als Gehorsame, die etwas sehen wollten. Und sie sind zurückgegangen als transformierte Menschen, als veränderte Herzen, so voller Lob und Dankbarkeit. E mostra aí a diferença da forma como eles foram obedientes, intrigados, querendo ver alguma coisa, e eles voltaram transformados, com corações transformados, com coração cheio de gratidão e alegria. Das ist diese Stelle, wo ich mit euch teilen wollte heute, hier dieses Jahr zu beschließen. E essa mensagem que eu queria compartilhar com vocês para concluir esse ano ist, dass Gott mit wenigen anfangen kann, mit kleinen anfangen kann. É que Deus pode começar com pouco, com um pequeno. Denn ist der Gott, der tut, wie will. Porque Ele é o Deus que faz como Ele quer. Seine Gnade und Barmherzigkeit zu zeigen. Para mostrar a sua graça e sua misericórdia. Dass wir Menschen sind, die limitiert, unfähig sind, aber Gott durch uns kann und auch will sein Werk weiter machen hier in dieser Stadt oder da, wo wir sind. Nós somos pessoas com limitações, mas que Deus pode e quer fazer a sua obra nessa cidade. Und ich hoffe, dass du dieses Jahr Zeichen, Wunder auch Gottes gesehen hast, die Güte Gottes in dein Leben gesehen hast. E eu espero que esse ano você possa ter visto sinais, maravilhas e a bondade de Deus. Und dass du zurückgehst sozusagen nach Hause nach so ein Jahr voller Freude und voller Lob in deinem Herz, so wie diese Hirten.
E como esses pastores, que você possa voltar aí para o próximo ano com um coração cheio de louvor e de gratidão, como esses pastores. Denn Jesus Christus ist gekommen, meine und deine Sünde zu vergeben. Porque Jesus Cristo ele veio para perdoar o meu e o seu pecado. Und Jesus Christus, schenkt uns eine Wiederherstellung. Schenkt uns neues Leben. E Jesus ele nos presenteia essa restauração, essa nova vida. Die gute Botschaft, was Sie hier gesehen haben, ist genau das, was wir auch glauben. E essa boa notícia que eles viram aqui é exatamente isso que nós também cremos. Dass Jesus ist gekommen und Jesus, ist für uns gestorben und Jesus ist auferstanden am dritten Tag. Que Jesus veio e Jesus morreu e ele ressuscitou no terceiro dia. Damit du und ich erlöst sein können und damit du und ich Hoffnung haben können. Para que eu e você possamos ser salvos e para que eu e você possamos ter a esperança. Das ist dieselbe Botschaft. Essa é a mesma mensagem. Ein Gott, der gut ist, Deus que é bom, der uns liebt, que nos ama, obwohl auch wir manchmal Fehler machen können, mesmo nós sendo pessoas falhas, also Sünder pecadores. sündigen können. Wir haben einen Gott, der einen Weg geschaffen hat, damit jeder, der glaubt, nicht verloren geht. Nós temos Deus que criou caminho para que todo aquele que crê não se perca, aber ewiges Leben bekommt. mas receba a vida eterna. Und das allein durch den Glaube an Jesus Christus. E isso através da fé em Jesus Cristo. Diese Botschaft hat Kraft, meine und dein Leben zu verändern in diesem neuen Jahr, was kommt. Essa mensagem ela tem o poder de transformar a minha e a sua vida nesse ano que virá. Und deswegen lass uns voller Lob und Dankbarkeit weitermachen. Por isso vamos seguir com o coração cheio de louvor e gratidão. Denn wir haben schon die Rettung bekommen. Porque nós já recebemos a salvação. Gott hat sich zu uns offenbart, seine Liebe offenbart am Kreuz. Deus já se revelou a nós, Ele revelou o seu amor por nós na cruz. Und wir können nur dankbar sein dafür. E nós só podemos ser gratos por isso. Und ein Leben leben, der diese Botschaft in Herz mitnimmt, da wo wir hingehen oder da wo wir sind. E viver uma vida que leva essa mensagem no coração, onde quer que vamos. Deswegen dieser Charakter Gottes von Gnade und Barmherzigkeit, lass uns das in unseren Herzen auch tragen. Vamos também carregar no nosso coração essas características de Deus de graça e misericórdia. Hat uns vergeben, Ele nos perdoou Gnade geschenkt. E nos presenteou com graça. Lass uns Vergebung schenken und gnädig sein mit Vamos anderen. também perdoar e ser graciosos com os outros. Lass uns nicht, also wie Gott es tut, zu den Äußeren schauen, sondern lass uns versuchen, das Herz von den Menschen zu sehen. Não vamos fazer como Deus e não olhar
o exterior, e sim vamos procurar enxergar o coração. Dass Menschen, alle Menschen brauchen Gott. Und du bist ein Kanal, du bist eine Quelle Gottes für diese Menschen. Todas as pessoas, elas precisam de Deus, e você é um canal, você é uma fonte para essas pessoas. Unabhängig, ob du denkst, ob diese Person verdient oder nicht. Independente se você pensa se a pessoa merece ou não. Ob du denkst, dass diese Person verdient Liebe oder nicht, Se você pensa Vergebung oder nicht. se essa pessoa merece amor ou perdão ou não. Erinnere dich, was Gott mit dir gemacht hat. Lembre-se do zuerst. que Deus fez primeiro com você. Hat nicht zu deinen Fähigkeiten geschaut, Ele não olhou para as suas habilidades, sondern hat einfach geliebt und vergeben ele durch Jesus simplesmente Christus. amou e perdoou através de Jesus Cristo. Lass uns auch wie dieses Charakter Gott auch in unseren Herzen tragen. Die Demut. Mais uma característica que devemos carregar em nossos corações do caráter de Deus é humildade. Gott, wählt oft nicht die Menschen, die sich denken, die sind die Besten oder Com frequência, ele não escolhe aquelas pessoas que se veem como os Stolz. melhores, orgulhosos. Gott, mag keine stolze Herzen. Ele não gosta do coração soberbo. Also, lass uns demutige Herzen pflegen oder tragen in uns. Vamos trazer em nós corações humildes, Der sich keine Belohnung erwartet, que não espera recompensa, aber einfach weitergibt, weil schon Gott alles gegeben hat. mas continua dando porque Deus já deu tudo. Ich habe etwas noch nicht gesagt zu dem, was auch sehr interessant zu sehen ist hier in der Bibel. Und zwar, Jesus, blieb still, als Herodes begegnet hat. Uma coisa que eu ainda não mencionei aqui é sobre numa passagem na Bíblia que eu acho bem interessante, é como Jesus ele permanece em silêncio quando ele encontra Herodes. Jesus spricht mit vielen Menschen in seinem Dienst. Spricht zu den Zöllner. Matthäus war einer davon. Jesus ele fala com diversas pessoas durante seu ministério. Ele fala, por exemplo, com os cobradores de impostos. Mateus é um exemplo. Jesus offenbart sich zu Paulus, der ein Christenverfolger war. Jesus se revela a Paulo, que era um perseguidor de cristãos. Jesus war bekannt, sich mit dem Sünder auch am Tisch zu essen. Jesus ele era conhecido como uma pessoa que se sentava à mesa com pecadores. Aber der König hier nochmal in dieser Stelle, derselbe, der nichts davon wusste, dass Jesus geboren ist. Mas o rei aqui nessa passagem, aquele rei que não sabia, Jesus, blieb still, als befragt wurde. Ne? Bist du derjenige, der König? Bist du der Messias? Jesus permanece em silêncio quando ele é questionado se ele era o Messias. Deswegen lass uns auch dankbar sein zu Gott, denn spricht mit uns. Bleibt nicht still. Hat schon mit dir gesprochen. Und spricht gerade auch durch diese Botschaft.
Vamos então ser gratos a Deus. Ele fala conosco, Ele está falando com você através dessa mensagem. Denn es gibt manchmal Momente, wo wir vielleicht denken, Gott spricht nicht oder Gott, sieht mich nicht. E talvez por alguns momentos nós pensamos, Deus não está falando, Ele não está me vendo. Aber du bist hier heute und du hörst diese Botschaft. Und Gott sagt zu dir, ich bin bei dir, mein Kind. Mas você está aqui essa noite e Deus está falando essa mensagem. E Ele fala, eu estou com você, meu filho. Und du bist hier heute, weil ich bei dir bin. E você está aqui essa noite porque eu estou com você. Vielleicht siehst du jetzt keine Engel im Himmel. Talvez você não esteja vendo nesse momento anjos no céu. Oder Engel, die Herrlichkeit Gottes singen. Ou anjos que estão Herrlichkeit sei Gott, ne? cantando sobre a glória de Deus. Aber du hörst gerade diese Botschaft aus dem Wort Gottes. Mas você está ouvindo uma mensagem direto da palavra de Deus. Der sagt, ich bin bei euch. Also, Que diz, eu estou com vocês. Emmanuel, Gott mit euch Emmanuel, ist da. Deus conosco, está aqui. Und wisst ihr warum? Jesus ist da. Você sabe por que Jesus está aqui? Denn Jesus ist geboren. Und wie gesagt, Jesus ist gestorben und ist auferstanden. Jesus, ele nasceu, ele morreu e ele ressuscitou. Vergibt unsere Sünden und schenkt uns Hoffnung für die Ewigkeit. Ele perdoa os nossos pecados e nos dá esperança para a eternidade. Deswegen lass uns heute nochmal dankbar sein und diese Dankbarkeit mitnehmen zu den neuen Jahr. Por isso, vamos ser hoje gratos e carregar essa gratidão para o novo ano. Herr, danke für dieses Wort, was du uns gerade gibst, Herr. Senhor, obrigado pela tua palavra que tu nos dá essa noite. Und danke, dass du ein Gott bist, der spricht, Obrigado que tu és um Deus que fala, sich offenbart, Herr. que se revela. Und danke, dass wir auch in vielen Gebetserhörungen auch deine Güte gesehen haben in diesem Jahr. Obrigado, Senhor, que em muitos atendimentos de pedido de oração nós podemos ver a tua bondade esse Danke ano. auch, dass du auch viele Wunder auch getan hast in diesem Jahr, Herr. Obrigado que tu fizeste também dos teus milagres nesse ano. Aber vor allem, Herr, danken wir dich auch, Herr, dass wir die beste oder die froheste Botschaft schon bekommen haben. Acima de tudo isso, Senhor, nós te agradecemos que nós recebemos a mais bela mensagem. Dass du, Jesus Christus, unser Erretter bist. Que tu, Jesus Cristo, és o nosso Salvador. Und wir haben schon Verheißung für ewiges Leben. Nós já temos a promessa de uma vida eterna. Eine Verheißung über den Sieg, über den Tod. Uma promessa de vitória sobre a morte. Danke, Herr. Obrigado, Senhor. Herr, danke, dass du auch, Herr, diese Botschaft in unsere Herzen, Herr, gepflanzt hast. Herr. Und wir bitten dich, dass diese Botschaft lebendiger und lebendiger werden in unsere Herzen. Obrigado, Senhor, que tu também plantaste essa mensagem em nossos corações. E nós te pedimos que essa mensagem possa se tornar cada vez mais viva em nossas vidas. Und dass diese Gemeinde, Herr, erfüllt mit Menschen sind, die Freude an dir haben. Que essa igreja está cheia de pessoas que têm alegria em ti.
und erfüllt mit Menschen sind, die erfüllt mit deiner Liebe sind, Herr. Está cheio de pessoas que estão cheias da tua vida. Danke für jedes Einzelne, der heute hier sein kann. Obrigado Und por auch cada que pode estar aqui essa noite. für alle Menschen, die schon gewesen sind in diesem Jahr, Herr. Também hier por in todos dieser que já Gemeinde. compareceram nessa igreja esse ano. Für jedes Leben, was du berührt hast, Heiliger Geist. Cada vida que tu tocaste, Espírito Santo. Für jedes Herz oder jedes Ohr, das deine Botschaft gehört hat. Cada coração ou cada ouvido que ouviu a tua mensagem. Herr, wir beten, Herr, dass diese Samen, die gesät wurden, Herr, schöne Frucht bringen. Nós pedimos, Senhor, que essas sementes que foram plantadas possam trazer belos frutos. Und wir bitten dich, Herr, für Menschen, die sich bekehren im nächsten Jahr, Herr. Nós te pedimos, Senhor, por pessoas que irão se converter no ano que vem. Menschen, die sich taufen werden im Pessoas nächsten que irão se batizar. Menschen, die ein neues Leben anfangen werden durch diese gute Nachricht. Durch Pessoas dich, que irão Jesus. começar uma nova vida através dessas boas notícias. Und wir bitten dich auch, Herr, für Menschen, die dich schon kennen und dienen, dass sie weiterhin dieses Dienst machen, Herr, mit voller Freude. Nós te pedimos também, Senhor, por aqueles que já te conhecem, que eles possam continuar esse serviço com toda alegria. Im Namen Jesu beten wir und danken wir. No nome de Jesus nós pedimos e agradecemos. Amen. Amém.